Дӕ райсом хорз, Арсен! Физкульт салам уын махӕй. Уӕ райсом хорз нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, фӕлӕ цыма физкульт салам фехъуыстон, Арсен, цы дыл ӕрбамбӕлд? Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, ӕнӕниз бары ӕнӕниз уд вӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ спорт уыдзӕн мӕ царды ӕнӕмӕнг хай. Тынгдӕр та мӕ уый сразӕнгард кодта ӕмӕ абон тренеры боны Оля. Емӕ кӕд афтӕ у, Арсен, уӕд ма мын дӕ хъуыды зӕгъ, хуыздӕр мӕ пайдадӕр у тренеримӕ кусын ӕви хибарӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ дын ацы хъуыддаджы амонӕн куы уа, уӕд уый хуыздӕр уыдзӕн. Ӕнӕниздзинадӕн пайда хъуыддӕгтӕм ӕз кӕдфӕнды цӕттӕ вӕййын. Фӕлӕ дӕрдтыл нӕ дзурдзыстӕм, науӕд зӕгъынц, ныхас дардмӕ асайы. Фӕлтау уал не рмӕгмӕ бакӕсӕм. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Гагкайты Саманта, Алагиры цӕрӕг. Абон уӕ райсомы гыццыл хай уыдзӕн Уырымты бинонтимӕ. Ӕмӕ чызджытӕ абон цы кусдзыстӕм, куыд уӕм кӕсы? Цы уынут стъолыл? Цӕхх. Мел. Ӕрттивӕгтӕ. Раст зӕгъут, цӕхх ахордзыстӕм мелӕй ӕмӕ йӕ кӕндзыстӕм рӕсугъд формӕты. Уӕхӕдӕг кӕцы равзарат, ахӕмты. Райстат цӕхх, ӕркодтат дзы ӕмӕ кӕй цы хуыз хъӕуы, ахӕм райсӕд ӕмӕ дарддӕр архайын райдайӕм. Равзар. Мӕн хъӕуы арф хуыз. Ӕз та уӕдӕ кӕрдӕг хуыз райсдзынӕн. Ӕркӕсут, райстат мел ӕмӕ дзы цӕхх ахорут. Цӕххыл ӕй дыууӕрдӕм кӕнут. Ӕмӕ цӕхӕн йӕ ныв разынди. Кӕсут? Сахуырсти, уӕд ӕй контейнерты ныккӕнӕм. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат уыдзӕнис. Йе райстат ӕрттивӕгтӕ, ӕмӕ дзы алчидӕр йӕхи хуызыл ныккӕнӕд. Ӕз сырх райсдзынӕн. Байгом сӕ кӕнут. Сӕ сӕртӕ сын байгом кӕнут. Ӕмӕ сӕ ныккалут. О, азмӕнтут сӕ, цӕмӕй се рттиваг. Мах равзӕрстам къоппытӕ, фӕлӕ дзы резинкӕтӕ и. Мӕ сӕ иу ран ныккӕндзыстӕм. Сӕ къоппытӕй та сын спайда кӕндзыстӕм. Чызджытӕ, йе райстат уӕ къоппытӕ, бацӕттӕ сӕ кӕнут, уидгуытӕ райсут ӕмӕ уӕ куыд фӕнды, афтӕ дзы слойгай ӕвӕрут. Фыццаг ӕрвхуыз, уый фӕстӕ бур, уардихуыз, кӕрдӕгхуыз, куыд уӕ фӕнды, афтӕ, куыд уӕм рӕсугъддӕр кӕсы, афтӕ. Ӕмӕ цы къоптӕ байдзаг кӕнут. Мӕнӕ цы рӕсугъд у. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Цотимӕ архайын, уый у ахсджиаг хъуыддаг. Гайтыма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бузныг, махимӕ кӕй уыдыстут ӕмӕ уын Хӕрзбон! Нӕ ног фембӕлдмӕ! Оля, иу бон ма хъӕуы ӕмӕ фӕззӕджы фӕстагмӕ йын ӕгас цу зӕгъдзыстӕм. Адӕмы рагацау ахъуыды кӕнын хъӕуы Ног азы фӕлладуадзӕн бонтӕ куыд ӕмӕ кӕм арвитдзысты, ууыл. Хӕдӕгай Арсены стӕ-ма цы бакастӕн, Уӕрӕсейы асламдӕр ӕмӕ цымыдисдӕр горӕттыл Тамбов кӕй банымадтой, уый. Фӕндаггаг сыстдзӕн 9000 соммӕ ввахс, ӕхсӕвиуат бакӕнынӕн та дзы уазӕгуат ссарын ис 6000 сомӕй дӕр. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат та ахсынц Псков ӕмӕ Ярославль. Уӕвгӕ, нӕ бӕстӕйы арӕнтӕй кӕй фӕнды ацӕуын, уыдонӕн сӕ бон Минскмӕ атӕхын у дыууын 4000 сомӕй. Цӕрӕнбынат та суткӕмӕ бафидын хъӕудзӕн 7000 сомы. Оля, билеттӕм дӕр мӕмӕ гӕсгӕ рагацау ӕркӕсын хъӕуы. Иттӕг раст Арсен, уый тыххӕй нӕ студимӕ фӕхуыдтам туристон фирмӕйы кусӕджы Цӕллагты Давиды. Уый нын уынаффӕ рахӕсдзӕн, пайда уынаффӕ. Дӕ райсом хорз, Давид. Дӕ райсом хорз, Давид. Райсом хорз. Зӕгъ-ма нын, уӕдӕ дӕ райсом куыд райдыдта, дӕ абоны райсом? Уӕллӕй, Ирыстоны йӕ райсом кӕддӕриддӕр вӕййы дзӕбӕх. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ хӕдзары чи цӕры ӕмӕ йӕ ахӕм ӕрдзы хъӕбысы мидӕг чи цӕры, уымӕн. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дӕ мах дӕр уый тыххӕй фӕрсӕм, ӕвӕццӕгӕн ма туристон фирмӕйы архайӕгӕн йӕ райсом цавӕрдӕр уарзондӕр бынаты хъуамӕ райдайа, цӕмӕй йын рӕсугъд ӕмӕ аив уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Оля, ам раст нӕ дӕ. Ӕвӕццӕгӕн ам туристтӕ дзурынц ӕмӕ дзурынц, дзурынц ӕмӕ дзурынц. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр стыхсыны. Куыд райдайы? Разӕгъгӕ мах фыдӕбон кӕнӕм ӕнӕхъӕн къордӕй, уымӕн ӕмӕ махӕн дӕр нӕхицӕн нӕ куыст ӕнцондӕр кӕнӕм нӕхӕдӕг. Ӕмӕ абон дӕр сӕумӕрайсомӕй иу гыццыл къорд арвыстон хохмӕ. Хӕрзбон сын балӕвар кодтон ӕмӕ сымахмӕ уазӕгуат ӕрбацыдтӕн. Уӕдӕ ма нын зӕгъ, арӕхдӕр кӕцӕй уӕм цӕуынц туристтӕ ӕмӕ абоны туристты дӕр кӕдӕм арвыстай, дӕр кӕд сусӕггаг нӕ уӕд? Арӕхдӕр нӕм абон цӕуынц Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй, фӕлӕ ӕдзухдӕр фӕстаг рӕстӕг Сыбырӕй дӕр нӕм арӕх цӕуын райдыдтой. Уымӕй уӕлдай ма дӕр ма нӕм иу бон уыдис уазӕг, кӕцы ам хӕдзар балхӕдта ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ сабыргай ардӕм ласы. Афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕхицӕн мӕ зӕрдӕ бауындӕг кодта йӕ афтӕмӕй. Ахӕм ныхӕстӕ фӕдзырдта. Ӕвӕццӕгӕн цӕрӕн бынат дӕр балхӕндзӕн. Мулхангӕй бакодтам афтӕмӕй. Федтай. Фед. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕй аразгӕ дӕр у. Ӕвӕццӕгӕн уый сымах бауарзын кодтат афтӕ нӕ ӕрдз, нӕ, нӕ Ирыстон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр сфӕнд кодтам цӕрын. Ӕнӕмӕнг раст зӕгъыс, уымӕн ма цыфӕнды бынат нӕ уа, алы бынат дӕр рӕсугъд у адӕймагӕй. Ӕмӕ махӕн нӕ адӕм сты тынг аив, тынг рӕсугъд, нӕ культурӕ ӕмӕ нӕ традицитӕ сты тынг хъӕздыг. Мӕ сӕ нӕхӕдӕг куы зонӕм ӕмӕ сӕ куы уарзӕм, мӕ нӕ бон дих кӕнын куы уа, уӕд чи зоны, мӕ иннӕтӕ дӕр фылдӕр бауарздзысты. Херзагӕ туристтӕ куы ссӕуынц, Давид, уӕд фылдӕр сӕхи кӕдӕм фӕфӕнды ацӕуын? Кӕцы бынӕттӕм? Цы сӕ фӕнды фенын? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, махмӕ ахӕм понятие турист нӕй. Махӕй нӕхицӕй иу фарс айстам. Уазӕг. Уазӕг. Махмӕ ис уазӕг, ӕмӕ кусӕм куыд уазӕгимӕ. Еуӕд нӕ архайд вӕййы фӕлмӕндӕр, ӕнцондӕр ӕмӕ ермӕ куыд фӕзӕгъынц ирон ӕвзагы нӕй зӕгъӕн сымахмӕ, мах дзурӕм куыд адӕймаг адӕймагимӕ, дыйыл, дӕуыл, о. Ӕмӕ куысты мидӕг дӕр архайӕм афтӕ. Ома, нӕй нӕм турист ӕмӕ куыд зӕгъӕм, ӕнӕуи туристон кусӕг, фӕлӕ нӕм ис уазӕг ӕмӕ йемӕ архайӕм, куыд уазӕгимӕ. Арӕхдӕр фӕцӕуынц фыццаджыдӕр нӕ горӕтмӕ хӕстӕгдӕр бынӕттӕм. Уый сӕ номдарӕй куы зӕгъон, уӕд Хъӕрмӕдоны ком, Куыртаты ком, Тӕгаты ком ӕмӕ Хъобан ком. Ер махӕн нӕ архайд афтӕ конд у, ӕмӕ нӕм ис куыд ӕй схонӕн, уӕладзыгтӕ. Ӕмӕ адӕймаг фыццаг хатт куы рбацӕуы уазӕгуаты, уӕд ын ӕз бабар кӕнын фыццаг уӕладзыг. Уымӕн ӕмӕ уыцы уӕладзыг зын нӕу, ӕнцон, цӕстӕн дӕр, удӕн дӕр ӕмӕ Бамбарын хуыздӕр ис. Бамбарын хуыздӕр ис, уымӕн ӕмӕ йӕ уӕд дарддӕр бафӕнды. Ерӕй куыд фӕзӕгъынц, уӕладзыгтӕ сты дихгонд куыд райсомы хӕринаг, сихоры хӕринаг ӕмӕ изӕры хӕринаг. Уый тыххӕй ма сӕумӕрайсом изӕры хӕринаг куы бахӕрӕм, уӕд нын уыдзӕни тынг зын, уӕззау хӕринаг уыдзӕнис. Йе махӕн дӕр нӕ уӕладзыгтӕ афтӕ бадих кодтам. Мӕнӕн ис сӕйрагдӕр ӕртӕ уӕладзыджы, кӕцы райдайынц къаддӕрӕй мӕ фӕвӕййынц зындӕрӕй. Дӕ хорзӕхӕй ӕмӕ фӕнда фӕрсын, уый кӕй хъуыды уыдис, ӕз никуыма фехъуыстон афтӕ, куыд зон, вӕййы ахӕм фӕндаг, цалдӕр боны фӕндаг равзарынц, цӕмӕй йыл фӕцӕуынц, фӕлӕ афтӕ цӕмӕй цыбыртӕй, гыццылгай адӕймаджы цӕттӕ кӕной, фыццаг хатт хъусын. Ацы куысты мидӕг рагӕй стӕм фондз азӕй фылдӕр ӕмӕ азӕй-азмӕ махӕн нӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы ӕмӕ фылдӕр равдисӕм нӕ уазӕгӕн. Уырдӕм дӕр бауайӕм, ардӕм дӕр бауайӕм. Мӕ-иу сӕумӕрайсомӕй райдыдтам, иу суанг хсӕвы фестӕм нӕ куыст. О, адӕймаг дӕр йӕхӕдӕг бафӕллади, фӕлӕ адӕмы хъӕлдзӕгӕй ды дӕр тых истай. Фӕлӕ адӕймаг-иу ацыди сӕхимӕ, куысты, бады, къуырийы фӕстӕ, дыууӕ къуырийы фӕстӕ мӕ фӕстӕмӕ дзуры: Давид, мӕ бон кусын нӕу. Уымӕн мӕ ӕрма удӕй, сӕрӕй дӕн хӕхты. Уый мӕнӕ куыд вӕййы нӕ гыццыл ба, мӕнӕ бауарзын кӕн хъуыдыты, цӕмӕй адӕймагӕн бацӕуа, цӕмӕй дарддӕр Хъуамӕ адӕймаг иу гыццыл куы ахӕра, уӕд иу гыццыл хъуамӕ аразбас кӕна, цӕмӕй йӕ хӕринаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ о, ныццӕуа. Ам дӕр уыцы эффект, афтӕ зӕгъӕм, мах бафиппайдтам ӕмӕ райдыдтам хъуыды кӕнын, нӕ бон ын циу скӕнын. Ӕмӕ Уыцы уалдзӕгтӕ афтӕмӕй ӕрхъуыды кодтам нӕ къордӕй. Ӕз иунӕгӕй нӕ кусын, ис нӕм ӕнӕхъӕн къорд, кӕцы архайӕм иу хъуыддағы фӕдыл. Нӕ? Ӕмӕ уыйадыл уыцы уӕладзӕгтӕ ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ сӕ ацы аз сабыргай архайдмӕ рвитӕм. Афтӕ. Мӕн цы фӕнда фӕрсын, тынг ахсджиаг фарста у. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон, уымӕн ӕмӕ тагъд ӕрцӕудзысты зымӕгон улӕфӕн бонтӕ, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ. Ӕмӕ ер Уӕрӕсейы адӕмы кой ракодтам, фӕлӕ Ирыстоны адӕм фылдӕр цы взарынц, цавӕр бынӕттӕ? Разӕгъгӕ, фӕстаг цалдӕр азы нӕ бынӕттон адӕмӕн сӕ улӕфт фӕивта. Уымӕн ӕмӕ раздӕры иууылдӕр зонӕм, нӕ улӕфт уыдис доны был абадын, хорз къорды хсӕн, хиуӕттимӕ, къабӕзтимӕ. Фӕстаг азты бирӕтӕ тезгъо кӕнын райдыдтой хохмӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕйӕн тынг хъӕлдзӕг у, уымӕн ӕмӕ мах нӕхӕдӕг цы ран цӕрӕм, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Ӕмӕ-иу арӕх уыди афтӕ, ӕмӕ нӕ уазджытӕ цалдӕр бонмӕ федтой бирӕ фылдӕр бынӕттон адӕмӕй. Ӕмӕ-иу дзырдтой, Давид, дӕ уазджытӕ ахӕм хъӕлдзӕг цӕмӕй сты? Уагӕр сын ахӕмӕй цы равдыстай? О. Ӕмӕ Иосы хъуыддаг нӕм нӕхиуӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуын разбас кӕнын кӕй райдыдта, уый дӕр мӕнӕн тынг хъӕлдзӕг у. Ӕмӕ нӕхиуӕттӕ дӕр тӕккӕ ӕвзарынц хохмӕ тезгъо кӕнын, сӕ фылдӕр хай хохы цъуппытӕм ссӕуын. Азӕй азмӕ сын бирӕтӕн зындӕрӕй-зындӕр сӕхицӕн исынц хохы цъуппытӕ, фӕлӕ бирӕтӕ та уарзынц, куыд зӕгъын, активный отдых. Нӕ? Махмӕ фӕзындис ног Мамысон курорт, уӕдӕ цъӕй дӕр мит уже рауардис. Чи зоны, ма тайдзӕнис, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы ног азмӕты гӕнӕн уыдзӕнис мӕ лыжӕтыл кӕнӕ сноубордтыл адӕмӕн сӕ бон уыдзӕнис сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай дымӕ дӕр нӕ бынӕттон адӕм цымыдисаг кӕсы нӕ сыхӕгты регионты. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг махмӕ дӕр арӕх фӕдзурынц Кӕсӕгмӕ дӕр, Цӕцӕнмӕ дӕр, Мӕхъӕлмӕ дӕр, Дагестанмӕ дӕр. Ӕмӕ цас фылдӕр кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, уыйас нӕ ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзийы хуыздӕр хуыздӕр зонӕм, ӕмбарӕм, ӕмӕ нӕ тых фылдӕрӕй фылдӕр кӕндзӕнис ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уый дӕр зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у разӕгъгӕ. Ер фӕстаг рӕстӕг куы акӕсай, уӕд нӕ горӕтмӕ, нӕ республикӕмӕ тынг бирӕ уазджытӕ ссӕуы. Ер дӕумӕ чи кӕцы уазӕг ӕрбацӕуы, Давид, уыдонӕн ды бамбарын кӕныс, мӕнӕ ахӕм уыцы бынаты афтӕ дарын дӕхи не мбӕлы, иннӕ бынатмӕ та афтӕ бацӕуын хъӕуы. Мах бацархайдтам ӕмӕ скодтам нӕхицӕн список, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕхи куыд дара, кӕм дара ӕмӕ цы мбӕлы, цы не мбӕлы. Ӕмӕ ӕрмӕст куыд списокгонд нӕ, фӕлӕ алкӕм дӕр ис фыст, цӕуыннӕ йӕ афтӕ кӕнӕн, цӕуыннӕ та ис афтӕ кӕнӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймагӕн куы нӕ бамбарын кӕнай ӕмӕ йӕ уый ӕвзагыл куы нӕ ратӕлмац кӕнай, уӕд зындӕр уыдзӕнис архайын. Фӕлӕ йын тӕлмацгонд куы уа, уӕд ӕй ӕмбардзӕн, кӕм у, цы хъӕуы кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ хатгай алчидӕр алыхуызон уавӕрты рӕзы. Ӕмӕ кӕмӕн иу хорз у, иннӕмӕн та бынтон ӕнӕмбард у. Ӕмӕ мах иуыл бацархайдтам, ӕмӕ скодтам нӕхъӕн документ, кӕцы рвитӕм нӕ уазджытӕн, ӕмӕ сын куы нӕма ӕрбацӕуынц махмӕ, уӕд сын зӕгъӕм, бӕлвырд бакӕсут, Кӕд ницы бамбарат уырдыгӕй, уӕд нӕм ӕз ратӕлмац кӕндзӕн. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай дӕр нӕ гидтӕ, нӕ проводниктӕ дӕр ууыл архайынц программӕты мидӕг, ныхӕй-ныхмӕ. Мӕ сӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Ер Хуыцауы фӕрцы ма, ӕвӕццӕгӕн, фондз азмӕ иунӕг ахӕм адӕймаг дӕр нӕ уыди, чи нӕ бамбӕрстаид ахӕм. Уымӕн ма дӕ бон дзурын куы уа, мӕ дӕхӕдӕг куы мбарай, цы хъӕуы, кӕм хъӕуы, ба цӕмӕн хъӕуы, уӕд бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ер мах ахсджиаг фарстатыл аныхас кодтам, ӕмӕ ма мӕм ис бирӕ фарстатӕ, фӕлӕ уал гыццыл мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бауромӕм, нӕ дыккаг хайы та дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Зӕгъ-ма, Арсен, уыдис дӕм искуы ахӕм хъуыды дунейы алыварс балцы ацӕуын? Бӕгуыдӕр уыдис, Оля. Ноджы ма Христофор Колумб, Фернан Магеллан, Америго Веспуччи тыххӕй куы кастӕн, уӕд. Ӕцӕгдӕр Арсен ахӕм зындгонд бӕлццӕттӕм хъуамӕ куыннӕ бахӕлӕг кӕнай. Сан-Францискойы цӕрӕг Томас Стивенс та 1884 азы сфӕнд кодта дунейы алыварс балцы ацӕуын велосипедыл. Диссӕгтӕ уӕлӕмӕ бирӕ фаг си. 13 500 милы онг фӕцыдис ӕмӕ ӕвдӕм январы 1887 азы йӕ балц кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Э, ацы тӕккӕ рӕстӕг нӕ программӕйы хорз фидаудзӕн рубрикӕ. Ӕнӕмӕнг Арсен, уымӕ йӕм бакӕсӕм. Уӕрӕсым хорз. Абон уын радзурдзынӕн дӕндаг, адӕймагӕн йӕ дӕндаг куы фехӕла ме зӕгъӕм, пломбӕ скӕнӕн нал и, уӕд дарддӕр ын кӕнгӕ у. Уӕд ыл сӕвӕрӕм коронкӕ, кӕй хонынц, ахӕм. Коронкӕтӕ вӕййынц алы хуызы. Вӕййы металлокерамикӕ, абоны бон арӕхдӕр кӕнӕм оксид циркония. Цавӕр коронкӕ скӕндзыстӕм адӕймагӕн, уый мах хъуамӕ сбӕрӕг кӕнӕм алы адӕймагӕн дӕр йӕхи уавӕр, йӕ дзыхы мидӕг, йӕ дӕндӕгты уавӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дохтыр равзары, цавӕр коронкӕ нывӕрдзӕн, уый. Коронкӕтӕм зилын хъӕуы Мӕнӕ дӕхи дӕндӕгтӕм куыд зилыс, афтӕ хъӕуы сӕ сыгъдӕг кӕнын, хъӕуы сӕ дӕндӕгты хсӕн хъуамӕ мах хӕринӕгтӕ ма уадзӕм. Коронкӕтӕ адӕймагӕн лӕууынц фондз азӕй авд азмӕ, стӕй сӕ хъӕуы ивын. Бирӕ адӕм афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ коронкӕ цалынмӕ нӕ ацъӕлы вӕййы ӕви нӕ рахауы, уӕдмӕ сӕ нӕ ивынц, уый раст нӕу. Рагацау сӕ хъӕуы раивын, уый тыххӕй мӕ фыдтӕ уӕлӕмӕ ссӕуынц ӕмӕ дӕ дӕндаг байгом вӕййы. Мӕ дарддӕр коронкӕйы бын дӕр йӕ бон у мӕ фесӕфа. Уый тыххӕй уымӕн хъӕуы ӕрбацӕуын дохтырмӕ, ӕркӕсдзӕн дохтыр ӕмӕ йӕ баивдзысты. Коронкӕтӕ мах кӕнӕм, адӕймагӕн йӕхи дӕндаг куыд у, ахӕм. Йӕ хуызмӕ дӕр мӕ нӕ фӕбӕрӕг, нӕ фӕвӕйынц, цавӕр у. Иуӕй-иутӕм вӕййы мӕ тӕрсынц, цӕмӕй разына. Нырыккон стоматологи дард ацыди ӕмӕ коронкӕтӕ хи дӕндагӕй ничи раиртасдзӕн. Стӕм хатт афтӕ разыны мӕ нӕ дӕндаг сызмӕлы Слӕмӕгъ вӕййы, уыцы дӕндагыл нӕ бон коронкӕ сӕвӕрӕн нӕй, уӕд ӕй сӕппарӕм. Рагацау уӕ дӕндӕгтӕм зилут, дохтырмӕ цӕут, цӕмӕй сӕ зын уавӕрмӕ ма руадзат ӕмӕ коронкӕ дӕр ӕвӕрын нӕ бахъӕудзӕн, ӕппарын дӕр ӕй нӕ бахъӕудзӕн. Оля, цавӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ равзарис дӕхӕдӕг та? Зӕгъӕм, хъарм бӕстӕм ацӕуис зымӕгмӕ ӕви тынг уазал, фӕлӕ рӕсугъд кӕм и, уырдӕм? Ӕнӕмӕнг хъарм бӕстӕ, Марсен, разӕгъгӕй цӕрын дӕр разы дӕн хъарм бӕстӕ. Цӕмӕндӕр мӕм уазӕлтты ӕрхӕндӕгдзинаг стыхджын мыл вӕййы. Ныртӕккӕ арӕх хъусын, зӕгъгӕ, адӕм зымӕгмӕ хъарм бӕстӕм абалц кӕнынц ӕмӕ фӕстӕмӕ уалдзӕджы кӕрон ссӕуынц. Ӕмӕ дӕм фадат куы уа, уӕд цасфӕнды дӕр дыууӕрдӕм кӕн, Арсен. Цыма зымӕгон дзаумӕттӕ ӕмӕ хӕдзар хъарм дарын дӕр аслам нӕу, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ уазӕджы ма дзы афӕрсӕм, Арсен. Ӕнӕмӕнг. Куыд дӕм кӕсы, Давид, цӕгдӕр арӕх хъусы ныртӕккӕ, бирӕтӕ зымӕгмӕ ацӕуынц хъарм бӕстӕм, ӕмӕ уалдзӕг куы рцӕуы, хъарм уалдзӕг, уӕд фӕстӕмӕ рыздӕхынц. Мӕ цӕгдӕр афтӕ у ви нӕ? Раззагӕй мӕхӕдӕг дӕр уыдон рӕнхъ слӕудаин, фӕлӕ уый дӕр хорз ӕмӕ иннӕ дӕр хорз. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ. Фараст азы фӕцардтӕн Ленинграды ӕмӕ цӕгдӕр бирӕтӕ цыдысты зымӕг рӕстӕг фӕсарӕнтӕм, хъарм бынат кӕм и, уырдӕм. Уымӕн ӕмӕ Ленинграды зымӕгон бирӕ уазалдӕр, стӕй талынгдӕр, нӕ Ирыстон та уӕддӕр аивдӕр вӕййы зымӕгон. Ӕмӕ бирӕтӕн ӕз ӕй бафиппайдтон, мӕ зымӕгон цӕгдӕр баплан кӕнынц сӕ улӕфт зымӕджы рӕстӕгмӕ. Зӕгъгӕ, адӕм къаддӕр ис ӕмӕ уыдон ӕнцондӕр у цыфӕнды бынатмӕ дӕр бауайын. Мӕ дӕ нӕ тыхсын ничи кӕндзӕнис ӕмӕ хъыгагӕн дӕр дӕ бакаст уыдзӕнис ӕрдзмӕ, культурӕйы тыххӕй байхъусын, традициты тыххӕй байхъусын. Уый тыххӕй ӕмӕ абоны бон нӕ ахӕм бынӕтты тынг бирӕ адӕм вӕййы. Мӕ сахары уӕлдай нӕу хохы дӕ кӕнӕ сахары мидӕг уыйас адӕм вӕййы. Зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг та кӕдӕм абалц кӕнис? Разӕгӕйӕ мӕхицӕн, куыд ӕй зӕгъон, Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг Ирыстонӕй фылдӕр ницы уарзын. Мӕнӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ. Разӕгӕйӕ мӕ зӕрдӕйы ӕнӕмӕнг Ирыстон фыццаг бынат ахсы. Мӕ бон у бирӕ кӕмдӕр разбац кӕнын, балц кӕнын, фӕлӕ цӕрын ӕнӕмӕнг ӕндӕр ран мӕ бон не суыдаид. Фӕлӕ мӕ хӕстӕгдӕр балцтӕй у Ленинградмӕ. Уый тыххӕй мӕ уд иу гыццыл ӕнкъары, мӕ уырдӕм фӕнды суайын. Мӕ хъарм бӕстӕ куы зӕгъай, уӕд та ӕви афтӕ тынг нӕ уарзыс, тынг тӕвд? Разӕгӕй мӕнӕн нӕ зӕгъынц фӕнды бынат дӕр адӕймагӕй кӕнгӕ у. Мӕ ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕ мӕ фыццаджыдӕр цымыдисаг кӕсы адӕм, мӕ мӕ фӕнды адӕмы тыххӕй ныццӕуын, мӕ базонгӕ кӕнын. Уый фӕстӕ та апарахатдӕр кӕнын мӕ зонддзинад бынаты тыххӕй. Фӕлӕ ма Давид ӕмӕ нӕ афӕрсгӕ нӕ уыдзӕни. Оля, ды та кӕдӕм ацӕуис? Ӕз Кӕдӕм абалц кӕнис? Ӕз ӕрдӕбон дӕр мӕхӕдӕг загътон, ӕз хъарм бӕсты цӕргӕ дӕр кӕнин, фӕлӕ гыццыл ӕвӕццӕгӕн фӕсайдтон кӕмдӕр. Ӕз дӕр мӕнӕ Давидмӕ хъусын, ӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ хъуыды кӕнын. Кӕм, кӕдӕмфӕнды дӕр куы ацӕуын, уӕддӕр фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ рыздӕхин, цыфӕнды дӕр, фӕлӕ хуыздӕр хъарм рӕстӕг куы уа, уӕд. Мӕнӕ хур бонтӕ уалдзӕг, зымӕгмӕ та искуыдӕм абалц кӕнин тынг дард. Ды та дӕхӕдӕг Арсен. Стӕй басусӕг кӕндзынӕн. Ацы сусӕг. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг зӕгъдзынӕн, Ирыстонмӕ зӕрдӕйы ахӕссы фыццаг бынат. Давид фыццаг хайы ныхас кодтам, ууыл ӕмӕ туристты ӕртӕ уӕладзыгон системӕйыл арвитут хохмӕ, нӕ? Ӕмӕ Ерма нын зӕгъ уый тыххӕй дӕр. Ӕргъты тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзур, уымӕн ма йӕ зонӕм, бынӕттон цӕрджытӕ, нӕхи бынӕттон цӕрджытӕ арӕх сӕ къух нӕ фӕамоны нӕхи хохмӕ ацӕуын, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма уыдӕтты тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр зӕгъ. Фылдӕр ма, ӕмӕ зӕгъдзынӕн, фылдӕр ма фехъусын ахӕм ныхас, уый фӕлтау Туркмӕ ацу, Асламдӕр у, ӕнцондӕр у. Науи раст у. Ӕмӕ уымӕй размӕ дӕр загътат Минск, Томск ма алыхуызон ӕргътӕй ӕнӕмӕнг, фӕлӕ абон абоны бонмӕ мӕ гӕсгӕ Ирыстонмӕ адӕймагӕн ӕрбацӕуын баулӕфынмӕ тынг асламӕй. Ер махӕн зӕгъгӕ райсӕм нӕ фыццаг уӕладзыг, дӕ бон у хохмӕ ацӕуын цыппар адӕймагӕй 8 000-ӕй. Цӕрӕнбынат Уый къорд аргъ у аст. Къорд аргъ, о, цыппар адӕймаджы 8 000-ӕй, о. Фӕнды иуӕй дыууӕ ӕртӕйӕ уӕлдай нӕу, фӕлӕ 8 000 кӕны адӕймаг, кӕцы ӕрмӕст шофыр нӕу, фӕлӕ ма дын ӕнӕмӕнг дзургӕ дӕр ракӕндзӕн ӕмӕ дын ацамондзӕн, цыдӕриддӕр хъӕуы, уый. Уымӕй уӕлдай ӕхсӕвуат баззайын у 1600-йӕ уӕлдӕр. Ахӕм ӕргътӕ мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ бынӕтты нӕй. Раст зӕгъгӕ, ахӕм ӕргътӕ ӕз рагӕй нал фехъуыстон. Ер хӕринаг бахӕрынмӕ нӕ сӕумӕрайсоммӕ сихор хӕринаг куы иу кӕнӕм, уый дӕр дыууӕ милмӕ хӕстӕг уыдзӕнис. Ӕмӕ йӕ афтӕ куы батымбыл кӕнӕм, уӕд рауайдзӕнис дӕ иу боны ӕрвыст улӕфт уайы 12 мины. 11, 12 мины ӕнӕхъӕн бон. О, дӕ бон у баулӕфын, хсӕвуат баззайын, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай дӕр хӕргӕ бакӕнын. Арсен, уыды нӕхи ацӕттӕ кӕнӕм мах дӕр. И фӕстӕ фӕсэфир аныхас кӕндзыстӕм Давидимӕ, ӕмӕ мах дӕр цӕуӕм балцы. Цыппарӕй дӕр иууылдӕр амонджытӕ фӕцӕуӕм. Ӕртыккаг уӕладзыгы кой кодтай нӕ ӕрдӕбон ӕви дыккаг фыццаджы кой ракодтам, дыккаджы кой, ӕртӕ уый уыди ӕртыккаг, нӕ? Ер нӕ ӕртӕ уӕладзыджы уӕлдай ма нӕм ис ахӕм маршруттӕ кӕм тезгъо кӕнӕм, иу бон, дыууӕ бон, ӕртӕ боны ӕмӕ уымӕй фылдӕр. Уый нал хауы уыцы Уыдон сты уымӕй гыццыл, куыд ӕй зӕгъон, уый у уӕладзӕгтӕй хицӕнгонд. Хицӕн, уӕлдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъон. Уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ бафиппайдтам та махмӕ ардӕм цӕуынц ӕрмӕст иу хатт, дыууӕ хатт нӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ иу азмӕ цалдӕр хатты ӕрбацӕуынц Ирыстонмӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгдӕр арӕхдӕр ӕрбацӕуынц адӕмы тыххӕй. Фӕлӕ цӕмӕй алы хатт дӕр иу маршрутыл ма разбас кӕной, нӕ, ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды фылдӕрӕй-фылдӕр, уый тыххӕй ӕмӕ Ерманӕн дӕр мӕ зӕрдӕ афтӕ фӕзӕгъы, цыфӕнды бынатмӕ ӕрбацӕуын мӕ фӕнды фылдӕр фенын, фылдӕр базонын, мӕ дарддӕр бацӕуын. Мӕ мах дӕр уымӕ гӕсгӕ уыцы архайд скодта, ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг фыццаг уӕладзыгты ацӕуа, ӕмӕ телефоны хъазӕнты куыд вӕййы, нӕ, фыццаг уал ӕнцон уӕладзыг цӕуы, зындӕрӕй, зындӕрӕй, зындӕр. Ӕмӕ адӕймаг цӕттӕ куы вӕййы, уӕд ӕй уже махимӕ акӕнӕм тезгъо кӕнынмӕ. Фыццаг уал иу бонмӕ, уый фӕстӕ ӕхсӕвуатимӕ хохмӕ ацӕуын. Кӕмдӕр вӕййы ӕхсӕвуат. Ӕхсӕвуат хохы мидӕг. Вӕййы палаткӕйы мидӕг базайӕн, вӕййы. Ахӕм дӕр дзы вӕййы палаткӕ. Палаткӕйы мидӕг, фӕлӕ уымӕй уӕлдайдӕр ма вӕййы ӕмӕ лӕгӕты базайӕн ӕхсӕвуат. Диссӕгтӕ, уый ӕвӕццӕгӕн тынг цымыдис у. Ӕмӕ йӕ ахӕм бынат адӕймагӕн, куыд ӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн йӕ уд йӕ афтӕ фӕзилы иннӕрдӕм ӕмӕ куы рцӕуӕм бынмӕ, уӕд вӕййы ӕндӕр адӕймаг. Ӕмӕ йӕ архайын дӕр, йӕ архайын тых дӕр вӕййы ӕндӕр. Мӕ афтӕмӕй, куыд ӕй зӕгъон, уыцы тыхимӕ йӕ бон вӕййы афӕдз кусын. Иу ныхас. Хердӕм хъусӕм, тынг цымыдисагӕй дзурыс уыцы хабӕрттӕ. Мӕн та ам бафӕрсын фӕнды, цы дӕ сразӕнгард кодта ацы куыст кӕнын? Зӕрдиагӕй уӕ иу хатт ӕрбахондзӕн нӕ мыггаджы мӕсыгмӕ, мӕ уын радзурдзӕн уыцы истори, кӕцы мӕ дард Ленинградӕй фӕстӕмӕ мӕ хӕдзармӕ ӕрбайвӕзта ӕмӕ мӕ байвӕзта ацы хабар, ацы куыстмӕ. Уымӕн мӕ. Нӕ бон у алкӕм дӕр балцы разбас кӕнын. Фӕлӕ нӕ кӕрон фӕндаг хъуамӕ нӕ хӕдзармӕ ӕрцӕуа ӕмӕ цыдӕриддӕр зонд ӕрӕмбырд кодтам, ахуырдзинад ӕрӕмбырд кодтам, хъуамӕ хӕдзармӕ ӕрбакӕнӕм, ӕрбахӕссӕм ӕмӕ йӕм бапайда кӕнӕм. Ӕндӕр ма уыд нӕ цардӕн йӕ аргъ циу. Мӕ ӕз дӕр йойадыл хъавын ахуыр кӕнын ӕмӕ архайын. Давид, куыдӕй зонӕм, афтӕ уӕ къордмӕ ма ис ахӕм фонд, ӕмӕ ма нын уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр радзур. О, махӕн нӕ куысты мидӕг агуырдтам сӕйраг хъуыды, зӕгъгӕ, цӕуыл архайӕм, куыд архайӕм ӕмӕ цы кӕнынмӕ хъавӕм. Мӕ уӕладзыгты системӕ куы ӕрхъуыды кодтам, уӕд нӕ хъуыды дарддӕр ахастам ӕмӕ загътам, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы скӕнын фон. Нӕ алы уазӕг улӕфынмӕ куы рбацӕуы, уӕд ма уымӕй уӕлдай хорздзинад дӕр фӕкӕны. Уымӕн ӕмӕ нӕ алы архайдӕй дӕр 5-6% цӕуы нӕ фондмӕ, кӕцы дӕтты фадат адӕмӕн тынг кӕй фӕнды баулӕфын хохы, фӕлӕ йӕ бон кӕмӕн нӕу, ахӕм уавӕр кӕмӕн нӕй, ахӕм. Стыр бузныг дын, мах дӕр дӕм байхъуыстам, уымӕ тынг тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам раззӕгъгӕйӕ ӕмӕ йӕ афтӕ адӕймаг йӕ куыст куы уарза, уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ чи йӕм ӕрбацӕуа, уыцы адӕмтӕ дӕр ӕнӕмӕнг бауарзой нӕ, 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 нӕ бӕстӕ, нӕ, нӕ Ирыстон. Мӕ дын бузныг, ахӕм стыр куыст кӕй кӕныс, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг. Бузныг, Давид, стыр бузныг уыд ӕмӕ ӕз та афтӕ зӕгъдзынӕн, уӕлӕ ӕмӕ Давиды хуызон фӕсивӕд нӕ Ирыстоны фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг дын зӕгъын, Давид, абон кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай ӕмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ эфирмӕ. Стыр бузныг дын. Фарн бирӕ. Оля, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, хорз у, мах кӕм не стӕм, уым. Бирӕ уарзын ног бынӕттӕм цӕуын, фӕлӕ уӕддӕр Ирыстон зӕххы цъарыл дӕр иунӕг бынатыл дӕр нӕ баивдзынӕн. Модӕ куы ничи никуыдӕм ӕрвиты, Арсен. Уӕдӕ нӕ абоны эфиры хатдзӕгтӕ дӕр скӕнӕм. Абон сбӕрӕг кодтам, Уӕрӕсейы фаг ис ног азы каникулты балцы асламдӕрӕй ацӕуын кӕдӕм ис, уыцы бынӕттӕ. Махӕн дӕр кӕд нӕ байрӕджы уаид, Арсен? Зӕрдӕ дардзыстӕм. Афтӕмӕй нӕ равдысты кӕрон дӕр ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм хӕрзбон. Рӕсугъд райсомтӕ уыл кӕнӕд! Бон ибайӕнтӕ кӕнуй, зӕрдӕ хормӕ идзулуй, дӕ бийнонтӕмӕ еу каст, ма зӕгъӕ син сӕумӕ хуарз. Ечи загъди хъаурӕ есудзӕй бон гъуддӕгтӕй фсес, ӕндӕдуар ку рацӕуай, уӕд синхонӕн дӕр зӕгъай, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕ ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕтник хъаурӕ хор искаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕ ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕтник хъаурӕ хор искаст. Цъеу цъӕбар-цъубур кӕнуй, мӕргъти фӕрсаг си тингуй, хуӕнхти, гъӕдти ма кӕмтти дони сур-сур игъусуй. Мӕ зӕрдӕ ин раковун, рӕсугъдӕй цӕуӕт уӕ бон, кӕмӕ чи фӕндон уа, йӕ къохи ӕфтуйа. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕкни хъаурӕ хор искаст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ тӕкни хъаурӕ хор искаст. Арви цал хӕрзелуй бон, кустанодӕнӕй кӕрон, цӕй исуадзӕд дӕ фӕллад, ма кӕнӕ ӕппун ӕнкъард. Бон цӕуй, не хӕссуй, хор йӕ тунтӕ римӕхсуй, ӕз Хуцауӕй ракорун, цӕмӕй уин исон зӕгъон, дӕ сӕумӕ хуарз. дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ нин хъаурӕ хори скаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ нин хъаурӕ хори скаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст, дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ нин хъаурӕ хори скаст.